Halo Mika. Hey Mika, mau unboxing apa nih? Hah? Tamiya baru ya? Bau. Namanya apa? Namanya apa? Mobil. Mobil. Mobil Tamiya balap. Race Spear. Mobil balap. Kita unboxing ya. Mobil. Kita unboxing ya. Ya, Oke, let's go. Mana stikernya sayang? Stikernya mana? Kasih tahu. Kasih tahu dibalik. Nah, oh Ade bisa masang stikernya ya? Bisa ya? Oke, kita lihat jadinya seperti apa ya, Mikers. Ikutin seru terus ya. Hore, udah jadi. Mika seneng nggak? Seneng nggak sama Tamiya barunya? Seneng ya? Dikasih nama siapa nih? Dikasih nama siapa? Namanya siapa ini? Tamiya namanya siapa? Namanya siapa Tamiyanya? Siapa namanya? Mau dikasih nama siapa yuk? Keren loh Tamiyanya Mika. Jadi Mikers, Mika punya Tamiya baru, Race Spear ya. Mau dikasih nama siapa Mika? Dikasih sama siapa? Adi. Oh, buat Ade ya? Oke. Keren loh.